Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 19 tarík Julai 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foóila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. UN ejensir loi mili Ruáingar wafesir ham zoldi gorór hoiyé Bormar ministare. Thonor fulis ókkole gúrafira gorí Ruáinga ókkolore hóirani gorí thiañ gunárilor Busidongot. HRW riportor baade estemal noódde ál zaga ókkol wafes gorí diyé hoiyé Bormar militariye. Ruáinga ókkolor uore insaniyotir hélaf jurum goijjé dé híanolla Bormare ICC tulí bisar goríbar aros Bangladec Parliament Spikaror. 2018-19 eskulor bosóror duré tái fonná foribár branch kúlibar toiyari Mongdot. Bidecór hóboror surhí. Boóut zon maincór moot óiye Saifrasor doijjat bút dhufi. Siriyar hókumotor fous ókkolor háwai hámla átiyar dóijje dé muhálef partir elakat. Hóboror húlasa. Bormar átiyar wala jomúri fous ókkole jenosaid gorí Arkanottú bolazuri niyolai diyé dé Ruáinga ókkolore wafes Arkanot loizaibólla Bormar hókumote UN ejensir loi sain gorí baade Ruáingar wafesir ham zoldi gorór buli gelda hailla Bormar Social Welfare, Relief and Resettlement Minister-e hoiyé. Ruáinga ókkol wafes loizaibólla Bormar hókumotor torfóttu Ruáinga wafesir ham zoldi nal gorór buli hoileyó Bangladecór hókumot adde dec bideci dhoóñr insani hókor dhái ókkolor zimmadar ókkolor hotá mutafeke Bormar hókumote Arkanot Ruáinga wafes loizaibar ham mukammol toiyar nógoró buli hoiyé. Ar eddúrot Ruáinga ókkol wafes Arkanot loizaibar mahól toiyar noó buliyó dec bideci insani hókor dháiyo zimmadar ókkole Mongdor hálot saásita gorí baade saf gorí hoiyé dé asé. Bormar hókumote duniyar safottú basibólla Ruáinga wafesir ham zoldi gorór hoódde hían sirif galor hotá, asól hamottú boóut duré buli Bangladecór Prime Minister Cék Hasinaye hoiyé. Bormar hókumote ze honíkka loi egriment goríbou gorók, wafes zaibou dé Ruáinga ókkolor decíttar hók dibou dé hían pakka ówa foribóu buli Musoni kemottú Ruáinga ekzone hoiyé. Ruáinga ókkol decíttar hók faibou dé hían pakka goríbolla dec bideci hókumot adde insani hókor tonzim ókkolottu Bormare lattát saf diya táibou dé hían acá gorór buliyó híbaye hoiyé. Busidongot thonor 2 nombor rek hoódde Neragong loi nuwa ful banaiyé dé híbat 17 tarík mongolbar din dinor 3:30 baze thonor fulis ókkole uormikká dui foór guli mari Ruáinga ókkolore dóñk lagaiyé buli Busidongottú hoiyé. Híyar baade dhozon dhozon fulis ókkol dine raite thonot gúrafira gorí Ruáinga lotfat dóile noiya bahana di lak lak thiañ gunári loi Ruáinga ókkolore hóirani gorór buliyó hoiyé. Uttor Arkanot asé dé Ruáinga ókkolore hókumotor zimmadar ókkole kúla mela solafira gorí ham horos gorí háito nodódde héçeyó lak lak thiañ gunári lodde yíanolla manúic bicí ocántit foijjé buliyó Busidongottú Ar Visionot hoiyé. Bormar militari ókkole zuk zuk dóri fura Bormar gang zaga ókkolottu lak lak ekar ál zaga ókkol bekanuni kobza gorí félai diyé yíanolla bicí algoroya ókkol dukkót foijjé buli hoiyé. Bormar militari ókkole ál zaga ókkol bekanuni kobza goijjé dé hínor babote buzái dibolla Human Rights Watch hoóde HRW torfóttu 30 din fatawala riport uggúa niyolai Bormare hoiyérar gelda hailla Bormar militarir torfóttu juab di hoiyé dé, estemal nogoré dé ál zaga ókkol kobza goijjíl dé hín beggúlun zar zaga taré wafes de félaiyé buli Bormar militarir cif Jeneral Min Aung Hlaingor ofisottú hoiyé. Ar hodún zagar sóiyi giróstuwai aij foijjonto wafes diyat asé buliyó hoiyé. Bormar militari ókkole beci zaga hári loiyé dé héçe bútore Dhoin Shan State, Irrawaddy adde Rengunor maincór ál zaga ókkol buli HRW riportot hoiyé. Lekin Bormar militari ókkole ál zaga ókkol wafes gorí diyé hoileyó beci ailla ókkole tarár zaga wafes nofa buli Irrawaddyr aillar esosiyeconor zimmadar ekzone hoiyé. Bormar militari adde oinno fous ókkole Arkanor otoni Ruáingga ókkolor uore insaniyotir hélaf zulum gorí lak lak Ruáingga ókkolore nizor zagattú bola zuri niyolai diyé de hínor babote Bormar hélaf ICC t bisar goríbolla gelde háilla Bangladecor Parliament Speaker Doktor Shirin Sharmin Chaudhuriye ICC re aroz goijjé. Netherlandor Hague cóorot ICC r membar dec ókkole 20 bosór furaiyé de híyanor mujlis goijjé de híbat Bangladecor Parliament Speaker e aroz yián goijjé de dahá giyé. Bormar hókumote koum uggúare hondilla gorí zulum goijjé de híyan duniyaiye sákki óiye de híyanore genocide hoibolla yó Bangladecor Speaker e aroz goijjé. Ar Ruáingga ókkolore izzot hefazotir sáte wafes Arkanot loi zaibolla lattát ham gorí zaibolla yó dec bideci somajore aroz gorí hoiyé. 2012t hókumotor modot loi Arkanor atongwadi Mog ókkole Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí decor bútore 2 lakottún aró bicí Ruáingga ókkolore begór maincór kemot aij foijjonto zindigi gorábar. 2012t Mog ókkole Ruáingga ókkolor uore hamla híba gorí baade lóti Uttor Arkanottú 10 kelas fas óilde fuaindóre ourot tokkar fonná hásil goríbolla aikkaf za foijjonto bon gorí félai. Uttor Arkanottú 10 kelas fas óilde Ruáinggar fuaindóre 7 bosór foijjonto aikkafor yunivarsitit fonná foitto zaito nodi bicí fuaindór mustokbol hóraf gorí félailde asé. Ar 2018t Mongdok Keraingottú 10 kelas fas óilde fuain híinoré yó aikkafot zaito nodi dure tái fonná foribólla hoi Mongdot branch kúlibar plan goijjé. Ziínoré 2018-19 eskulor bosóror fonná cúru goríbolla ankorif kúlibo buli Mongdor Education Departmentor zimmadar U Ki Onge riportarore hoiyé. Ruáinggar fuaindóre dure tái fonná foribólla mouka der hoi hókumote sirif duwá sabjekt foráibolla Mongdot branch kúlto saádde híyanore Ruáinggar becissá fuainde kobul nógoré. Dure tái fonná foribólla hókumote mouka gorí der hoódde híyanot Mongdok Keraingottú e foijjonto sirif 40 zon fuainde form fill up goijjé de buli Education Departmentor zimmadare hoiyé. Kessú fuainde dure tái fonná foribólla hoi nam dedde híinor zoriya muúntu zai 10 kelas fas óibo de fuaindólla aikkaf za bon ói zaiboi buli Mongdottú Ruáinggar bafoiya ekzone hoiyé. Bidecor hóbor. Saiprasor uttor saidor doijjat but ekkán dhufi zai homot 19 zon manúic mara giyé buli Turkir nevi fousor torfóttu hoiyé. But híyanot accíl de maincór bútottu 19 zon mara zai, 103 zon maincóre basai tuli faillé yó aró 25 zon manúic tuwai nofar buli yó hoiyé. Arob decót larái cúru ói baade lóti Turki bái European Unionot gólibolla kucíc gorédde héçe bicí manúic doijjat mara giyé buli yó Turkir nevi fousor torfóttu hoiyé. Siriyar Asad hókumotor fous ókkole Dera elakat doin fosim Nawa thonot átiyar dóijje de muhálef partire nicána banai hámla salaiyé de híbat homot 14 zon am manúic mara zai, cótor uore manúic zohóm faiyé buli elakar ektivist ókkolor hotá mozin zana giyé. Gelda hailla lóti Asad hókumotor fous ókkole Nawa thonot nuwa gorí háwai hámla cúru goijjé de híba aij foijjonto solat asé. Nawa thonot lak kasákasi manúic asé, ze thonore átiyar dóijje de muhálef partiye kobza gorí raikké. Muhálef átiyar dóijje de parti ókkole bout zaga ókkol kobza gorí raikkíl de híinore wafes hókumotor fouse kobza gorí félai Dera elakare yó hókumotor fous ókkole kobza goríbolla larái solat de buli Asad hókumotor fousor torfóttu hoiyé. Hóbor furaibar age surkigín arek moto sai. UN ejensi loi mili Bormar hókumote Ruáingga wafesir ham gorór hoiyé ministare. Lekin Bormar hókumote Ruáingga wafesir ham zeddúr gorá forer héddúr mukombol nógoré hoiyé hókkor dhaáiyor zimmadare. Hókumotor fulis ókkole thonot gúrafira gorí noiya bahana di Ruáingga ókkolottu lak lak thiañ gunarilor Busidongot. HRW torfóttu riport niyolai baade estemal nogoré de al zaga ókkol biyaggulun wafes de félaiyé hoi juab diyé Bormar militari cif Min Aung Hlaingor ofisottú. Ruáingga ókkolor uore insaniyotir hélaf jurum ókkol goijjé de híinolla Bormare ICC tuli bisar goríbar aros Bangladecor parliament spikaror. 2018-19or eskulor bosórolla durótai fonná foribár branch kúlibar toiyari Mongot. Becissá Ruháingar fuainde durótai fonná noforí aikká fozzai fonná foribár ereda zahér hókumotóre. 19 zon maincór moot óiye Saiprasor doijjat bút dhufi. 103 zon maincóre basai tulí loiyó, aró 25 zon maincóre tuai nofar hoiyé Turkir nevi fousor torfóttu. Siriyar Asad hókumotór fous ókkolór háwai hámola átiyar dóijje dé Dhayor elakat. Moot óiye hómot 14 zon aam maincór. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar Vision soiyó ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aró noya noya video ókkol saibálla video lamattú asé dé subscribe button sibi do. Ar zoldi tó zoldi noya video ókkol faibálla dháhottu asé dé bell button ó sibi do.